Hola famosos. Shakira ha compartido un adelanto de su próxima canción, Copa Vacia, en sus redes sociales, en colaboración con Manuel Turizo. El lanzamiento está programado para el jueves 29 de junio a las 8 de la noche. El video muestra a Shakira surfeando y se pueden escuchar fragmentos de la letra que parecen aludir a su relación con Gerard Piqué. La anticipación y el apoyo de los fans son evidentes en las redes sociales. Esta colaboración promete ser una combinación de ritmos urbanos y pop, marcando un cambio refrescante en comparación con lanzamientos anteriores. Ambos artistas han expresado su emoción y admiración mutua. El público decidirá el éxito de la canción, pero se espera que sea un gran hit. El lanzamiento oficial de Copa Vacia está a solo unos días y se anima a los seguidores a estar atentos a las plataformas de música y redes sociales.